Muy buenas. Hoy vamos a meternos de lleno en cómo instalar una ventana de aluminio y vidrio para que quede con un acabado totalmente profesional. Es uno de esos proyectos que, además de cambiar por completo un espacio, da una satisfacción tremenda. ¡Vamos a ello! Vale, esta es la hoja de ruta que vamos a seguir. Primero, seguridad y medición, que es la base. Luego, el corte de precisión. Después, armaremos el marco, pasaremos a la instalación y el sellado, y para terminar, veremos cómo conseguir ese acabado profesional. Vamos con el primer punto. Venga, pues empezamos por el principio, por lo que es la base de cualquier proyecto de bricolaje que quiera salir bien, la seguridad y, por supuesto, una medición impecable. Estos son los cimientos sobre los que vamos a construir todo lo demás. A ver, antes de coger ni una sola herramienta, lo primerísimo es la seguridad. Ojo, que vamos a manejar aluminio y vidrio, y son materiales que pueden provocar cortes bastante serios si no tenemos cuidado. Así que la protección es, sin duda, la prioridad número uno. Y para esto hay dos cosas que son, imprescindibles. Por un lado, unos guantes que sean resistentes para proteger bien las manos de los bordes afilados. Y por otro, unas gafas de seguridad para que ninguna esquirla o trocito de material nos llegue a los ojos. Bueno, ya estamos seguros y con las medidas bien apuntadas. Ahora toca pasar a la acción. En esta fase, la del corte, es donde esos números del papel se convierten en las piezas reales de nuestra futura ventana. El proceso es bastante sencillo, pero hay que hacerlo bien. Lo primero, medir el hueco de la ventana. Y aquí va un consejo práctico. Hay que medir en 3 puntos diferentes, arriba, en medio y abajo, y quedarse siempre con la medida más pequeña. Después, esa medida es la que pasamos a los perfiles de aluminio para cortarlos. Y en este punto, de verdad hay que insistir. La precisión es clave aquí. Nada de prisas. Es mejor aplicar el dicho de toda la vida. Mide 2 veces y corta una. Porque, un error de unos pocos milímetros ahora puede descuadrar todo el marco y luego provocar filtraciones. Vale, perfiles listos. Ahora le toca el turno al vidrio. El sistema es muy parecido. Medimos el espacio interior del marco, pero ojo, hay que dejar un par de milímetros de holgura por si el material dilata. Y con esa medida ya podemos cortar el panel de vidrio. Y aquí la recomendación no puede ser más clara. Manejen ese vidrio con cuidado. Es que es la parte más frágil de todo el montaje. ¿Se necesita firmeza? Sí, pero con mucho tacto, tanto para moverlo como para marcar la línea de corte. Venga, que llega una de las partes más satisfactorias. Ya tenemos todas las piezas cortadas a medida y ahora a montar el puzzle. Vamos a darle vida a esa estructura, a construir el marco de la ventana. A ver, el montaje en sí no tiene mucho misterio. Es ir encajando los perfiles de aluminio para formar el marco. Lo fundamental aquí es comprobar que las esquinas queden en ángulos de 90 grados perfectos y que todas las uniones estén bien firmes, sin nada de holgura. Ya tenemos el esqueleto, el marco montado. Ahora entramos en la recta final, la instalación y el sellado. Es el momento de integrar el vidrio y asegurarnos de que todo el conjunto quede perfectamente estanco. Y ahora sí, con muchísimo cuidado, llega el momento de colocar el panel de vidrio dentro del marco. Si hemos medido bien, tiene que entrar como un guante, ¿sabes? Como si fuera la última pieza de un puzzle que encaja a la perfección. Y llegamos al toque final, al detalle que de verdad marca la diferencia entre un trabajo de aficionado y uno profesional, el sellado. Este paso es absolutamente crucial para que la ventana quede hermética al aire y al agua, y además le da un acabado impecable. Bueno, se necesita un poco de pulso, pero en realidad es fácil. Primero se aplica un cordón continuo de sellador como una silicona para exteriores en la junta entre el vidrio y el marco. Y justo después, sin dejar que se seque, se alisa con el dedo mojado o una espátula para que quede uniforme y profesional. Y con esto ya casi lo tenemos. Llegamos al momento de la verdad, el del acabado profesional. Es la recompensa a todo el trabajo bien hecho y a la precisión que hemos puesto. Después de todo este proceso de haber sido cuidadosos en cada paso, llega el momento de echar un paso atrás y disfrutar del trabajo. Pero, ¿qué es lo que hemos conseguido exactamente? Pues lo que tenemos delante es una ventana que no solo es bonita, sino que también es fuerte, resistente y está perfectamente aislada. Pero lo más importante de todo es que la hemos instalado con nuestras propias manos. Y esa satisfacción, eso no tiene precio. Así que nada, con una ventana nueva, impecable y una habilidad más que hemos aprendido, ya solo queda hacerse la gran pregunta. ¿Y ahora cuál va a ser el siguiente proyecto?